O lle mae addysg drochi'n fwyaf effeithiol, da ni'n dweud yn yr adroddiad yma bod arweinwyr yn rhoi blaenoriaeth glir i addysg drochi ac yn gweithredu gweledigaeth gref ar gyfer addysg cyfrwng Cymraeg, gan gynnwys disgwyliadau uchel o'r rhai sy'n dysgu Cymraeg. Yn yr enghreifftiau mwyaf effeithiol, mae arweinwyr yn hunanwerthuso cynlluniau strategol yn bwrpasol a maen nhw'n sicrhau bod darpariaeth ar gael i gynorthwyo plant sy'n dymuno cael mynediad i addysg cyfrwng Cymraeg ar unrhyw adag o gyrfa ysgol. Er enghraifft, mae arweinwyr yn trefnu darpariaeth gynhwysfawr ar gyfer hwyr ddyfodiaid ac yn helpu dysgwyr i oresgyn rhwystrau fel sicrhau bod cyllid ar gael i'w cludo nhw i ganolfannau trochi. Yn yr enghreifftiau cryfa, mae arweinwyr yn trefnu rhaglenni trochi dwys a strwythuredig ac maen nhw'n monitro ac yn adolygu yr cynnwys yn barhaus mwyn sicrhau i bod nhw yn effeithiol. A maen nhw hefyd yn gwneud defnydd effeithiol o'r arbenigwyr sydd ar gael iddyn nhw. Er enghraifft, athrawon arbenigol y Gymraeg neu staff canolfannau trochi. Maen nhw'n gwneud defnydd effeithiol ohonyn nhw mwyn ymestyn arfer gorau i ysgolion a lleoliadau eraill. Gall arweinwyr hefyd gefnogi addysg drochi drwy sicrhau bod gan rhieni y holl wybodaeth sydd angen arnyn nhw am addysg cyfrwng Gymraeg yn gyffredinol, yn ogystal â wybodaeth am athroniaeth trochi iaith.